Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 15 kan bulan na Oktubre taon 2022. Liwat ihatod sa sendo ang mga nagbabag ang mga bareta sa Nagangunyan News, mga baretang tiniripon. Po Lunes hasta Sabado, live po dito kami nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM as in 89.5 Radyo Natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel as in Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog na News Team, ako po ang sindong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, duwang housing projects kan lokal na gobyerno aprobado kan Department of Human Settlement and Urban Development. Ang detalya sa halik kay Joel Sulina. Approved in principle ang duwang naisumitim na housing project kan lokal na gobyerno kan syudad na pinagdulok sa opisina kan Department of Human Settlement and Urban Development. Asin ini nataon na ning fundo hali sa nasambit na ahensya kan gobyerno nasyonal. Sa entrevista kay Mayor Nelson Ligacion matapos ang sarong aldaw na official business sa Manila para man makipaghampangan asin ulay sa mga opisyales kang mga national offices, maugma kay ning kinumpirma na nakakuha ning suporta para sa development ang duwang housing project kang syudad para man sa City Hall employees asin DepEd Naga Teachers Housing na itutugdok sa Carolina asin ang ikaduwa iyo ang medium rise housing sa Barangay Lerma na nangangaipo ning sobra sa kantidad na 300 million pesos. Sigun sa alkalde, masumitim na sana ni mga kinakaipuhang dokumento sa DSUD hulita igwa ng eksistidong lote ang syudad para sa nasambit na proyekto sa Paharong na nakakuha ng suporta asin pinansyal na asistensya hali sa nasambit na departamento kang gobyerno. Nilalauman na sa huring quarter kang presenteng taon o sagkod sa ikaduwang quarter kang masunod na taon mapupuuna na ang site development kang nasambit na mga housing projects kung saan ang proyekto sa Carolina igwa ng determined beneficiaries bantang ang Lerma Medium Rise Housing Project nakatalaan ng magkuha ng qualified recipients. Sumpay pa kang alkalde, nagpapanagos ang paghanap o pag-acquire ng dugang pang mga lote sa katuyuhang mataunan ng security of tenure ang mga konstituentes kang naga na mayo ning kapas na magkaigwa ning sadiring lote asin disenteng harong na sa indang iistaran. Full approve po ito and in fact si Pig-Ulayan na po duman groundbreaking no arin ba. May mga kaipuhan lang na mga dokumento na i-prepare as in liwat isasubmit sa DSUD. Apwera po kayan, tiga hilinta, itong possibility na matapos kaini, igwa pang iba na additional housing projects na pwedeng ihagad tang tabang sa DSUD. And sisimbag sa tuya in the affirmative. O, kaya po nakangisi po ako. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, relocation site para sa mga pamilyang apektado kan demolisyon sa Fernandez Compound. Padagos na pigpoproseso kan lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalyas kayan halik kay Paulo de los Santos. Pighalat na sana kan mga personang nag-evacuar sa Santa Cruz Evacuation Center ang anunsyo kan lokal na gobyerno mapadapit sa lote na itataw sa inda sa Liberty Village, Barangay Kararayan. Ang nasa 300 na evacuees kabali sa 16 na pamilyang apektado kan demolisyon sa Fernandez Compound, Barangay Santa Cruz na pigpuunan kan Setyembre 21 susog sa pinakahuring datos kan Social Welfare and Development Office. Sigun kay Alkalde Nelson Ligacion, mantang padagos ang pagpanao linbulong asin kakanon sa mga pamilyang apektado kan demolisyon sa evacuation center. Padagos ang lokal na gobyerno sa pagproseso para sa mga lote na tutugdukan nin bagong istaran kan mga bakwit. Pigsabi pa kan alkalde,
na kumbinsido ang mga beneficiaries sa lokasyon kan sa indang bagong istaran na ide-distribuer kada pamilya huli taharani sa Balatas New Development Area kung sa igwang eskwelahan asin pigtutugdok na New Naga City Hospital, Center for Safety and Resiliency asin iba pang mga mayor na proyekto sa infrastruktura kan presenteng administrasyon. Lampas 300 na individual anya on demand. Asin ini po si tinatabangan ta sa Santa Cruz Evacuation Center. Siring man within the week tibaad makumpleto na sinumero kan lote na i-distribute po sa 16 na pamilya. Ang distribution bako 16 bako sinumero kan individual ha, kundi pamilya. Siring man pigo-consider ta din sinumero kan harong. Taminsan kaya duman an sarong harong igwang duwa o tulong pamilya na naka-star. So, ang tatawanan ta nin alokasyon, sinumero kan harong duman. Para sa Nagagonyan News, Paulo De Los Santos. Mientras tanto, institusyon kan mga volunteer groups sa Ciudad de Naga ipigtutulod sa sangguniang panlunsod. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Sarong resolusyon sa sangguniang panglungsod ang pigsuunad ni Konsehal Lito de Rosario na ang katuyuhan iyo na maghaman ning sarong institusyon o ang pag-organisa asin pagsasararo na kan manlain-lain na active volunteer groups sa Ciudad de Naga. Sigun sa konsehal, saro sa kusog kan Ciudad de Naga ang mga volunteer groups na pirwing yaon asin katuwang sa mga programa kang gobyerno lokal asin pagtulod ning iba pang mga importanteng proyekto na mayor na nagikinabang ang mga konstituentes kang Naga. Parte man ng mga volunteer groups sa pagbusol ka mga programa sa edukasyon, kapalibutan, salud, urog na kang panahon kang pandemic, maging sa panahon ng kalamidad asin emerensya na sarong dakulang kontribusyon para man mas maging husay ang serbisyo sa komunidad asin syudad. Sinabi pa ni Konsehal de Rosario na panahon na para taonan ning rekognisyon asin importansya ang dakulang papel ka mga volunteer groups na taon-taon na yaon ang pagtaong voluntad na pag-asiste asin pagtabang sa mga programa kang syudad asin ini sa paagi ka mga programa na pwede mang ikontribuer sa mas pang ikauurog kang voluntarismo sa syudad unsain nakapalaman man sa propostong ordinansa na magkaigwaning volunteer council ang syudad na iyong mamato asin mataong suporta sa grupo ng mga volunteers sa syudad. Kaya po naisipan ta po ning i-drop ning ordinance na to also give recognition and to say thank you sa mga grupong ini. Basically po, maigwanin po ning ang proposed ordinance ko po igwaning volunteer council. Sila po ang magibo ning mga programa, mga proyekto para po ma-consolidate si mga iba-ibang volunteer groups then mai-cross match sinda duman sa pangaipo kang sa tuwing syudad mo yan. For example, sa education po, sa education kay po antaning dagdag na volunteer sa nga rin magtukdo duman sa mga slow learners ng mga aki. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Ordinansa kontra online sexual abuse or exploitation para sa mga kakian, padagos na ipigtutulod sa sangguniang panlunsod. Ang detalye sa halik kay Paulo de Los Santos. Bilang pagkomple sa Section 33 kan Republic Act 11930 o Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children o OSAEC asin Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials o SISAEM Act, padagos na pigaadalan ang propestong ordinansa na ma-localize kan nasambit na lay asin makrear asin mapautob nin mga programa sa city level sagkod sa barangay level kontra sa siring na panaabuso. Sigun kay City Councilor Gil Rosales, miyembro kan Family and Children Committee kan Sanggunian, basado sa Section 33 kan Anti-OSAEC asin Anti-SISAEM Act, obligado ang lokal na gobyerno na magpasar nin ordinansa na makrear nin konseho asin opisina na mapugol sa mga online sexual abuse or exploitation cases
na biktima ang mga aki. Pigsabi ni Rosales, prominente sa presenteng panahon ang paggamit kan communication as in information technologies kaya kaipuhan na maggibo nin regulasyon para sa mga operator nin piso wifi as in net cafes. Siring man sa tulo sa pag-report nin mga insidente kan online sexual abuse en kaso manutaran sa paagi kan hotline na maninigong ipaskil sa mga establisamento. Sa presente, padagos na pigaadalan kan konsihal asin ni City Councilor Gilda Gail Abonal Gomez, chairman kan nasambit na komite, ang propwestong ordinansa bago iniisalang sa committee hearing. Paliwanag ni Rosales, kung maaprubahan ang propwestong ordinansa sa committee level, isasalang na ini sa second hearing para sa approval kan sanggunian. Dahil po ikaw nakita naipasar na Republic Act and may mandate po duman sa local government units na magpasar ng ordinansa na mas may cascade ang implementation and objectives katong lay sa city level, sa barangay level. So may po propose po duman ng mga creation ng mga councils, offices, positions na ma-handle po kang mga cases and mag-promote pang lalo kang environment in the city that would fight against the online sexual abuse and exploitation of children. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Mientras tanto, Metro Naga Water District padagos nagahanap nin kasangli kan duwang direktor na matapos na ang termino. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Maagi sa tamang proseso ang mga magiging nominee pagka-direktor kang Metro Naga Water District. Kumo igwang duwang direktor kang nasambit na Water District ang patapos na ang turno bilang mga direktor kang hunta sa maabot na petsa 31 kan Disyembre ngunya na taon. Sa pahayag ni Mayor Nelson Legacion, nagpuo na ang submission kan nominations kang nagtalikod pang bulan ng Setyembre asin ang mga nominees gikan sa mga institusyon, organisasyon asin asosasyon ka mga kababaihan asin mga hadi sa education sector ang pwedeng mainuminar basado sa Presidential Decree 198 para iyong magpano sa mababakanting posisyon ninda Direktor Analisa Ampuan na minarepresentar sa education sector asin si Direktor Monina Claveria kang women's sector. Nilinaw man kang alkalde na sagkod sa na siya sa pagka-appoint ng mga direktor kang MNWD asin sagkod sa na sa pagtauning suporta kung kinakaipuhan. Siring kang kahurutan kang hunta na patukawan para mentras si Mr. Jun Mongoso Jr. bilang General Manager kang MNWD. Ang deadline of submission kang nomination na sagkod sa nasa Nobyembre 1 ngunya na taon sa MNWD Board Secretariat para man maproseso dangan maisumutir sa opisina kang alkalde asin pipiliun na digdi ang masunod na duwang bagong direktor kang Junta Direktiba kang MNWD na mapuo ng pagtukaw sa masunod na taong 2023. Ang miyembro kan Board of Directors na matatapos na po sa indang termino by December 31, 2022, alagad si proseso manunungod sa pag-appoint kan kun si Isay si Matukaw Giraray bilang direktor, nagpuo na. Ang mababakante itong sektor kan kababaihan asin sektor kan edukasyon. So ililimitar ta lang sa pagpipilian asin i-appoint digdi sa duwang sektor na ini. May mga nag-submit na po daan in application sa MNWD and isasubmit man po yan sa sakuyang opisina si pangaran kan mga nominees na nag-qualify. And then on the basis of the list for education sector, for women's sector, pipilion ta po duman kung si Isay si director. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Sa iba pang bareta, mga historical landmarks day dapat gabaon katakod ka nagpapadagos na road widening project sa siyudad ni Naga. Ang detalyes kayan hali kay Paulo De Los Santos.
Kumpiyansa si Konsyal Salvador del Castillo, Chairman kan Committee on City Properties kan sangguniang panlunsod na makomple ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa RA 10066 o ang National Cultural Heritage Act of 2009 na nagpapasunod sa mga pulisiya na may kinaaraman sa pagprotehir asin pagmantinir sa mga antigong estruktura. Ini katakod kan napabaretang demolisyon sa mga ruins kan dating post office asin provincial jail sa Barangay San Francisco tanganing magtao subot nindalan sa road widening project kan DPWH sa Peña Francia Avenue. Sigun sa konsehal, prohibido kan nasambit na ley ang basang na paggaba sa mga historical landmarks lalo na ang mga estruktura na naging parte kan historya. Pigsabi ni Del Castillo, papangaladan kan National Historical Commission of the Philippines tiglo ng eksistido sa lugar. Huli digdi, gagabaon kan ahensya ang dikit na parte kan mga estruktura sa kabaak na porsyon kan tinampo, pakabalyo hali sa historical landmark sa lugar sa taon 2023 bilang paglikay sa protektadong edifisyo asin pagpadagos kan road widening project sa Peña Francia Avenue. Sinda nagtutugod na talagang na matugot ang National Historical Commission of the Philippines na gabaon iyan dahil violasyon kan existidong ley kan tutuyang nasin. So ang gigibuon daan ninda, malikaw, igdi sa kabaak makuha para maway din ang Peña Francia Avenue. Pero ang project na yun kan DPWH, most probably mapuon 2023 onward. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Mga street food stall sa Plaza Rizal as pinagayon kan lokal na gobyerno kan Naga. Detalye sa halik kay Joel Solina. Naging mas magayon asin husay na ang mga stall o mga food cart kang 19 gabos na mga street vendors sa Plaza Rizal. Katakod kang panagos na programa kang gobyerno lokal na ayudahan ang mga food vendors sa saindang kabuhayan sa paagi o asistensya kang Metro Peso, City Engineering Office, BMO, CEPIO, City Health Office asin akto. Sigun kay Mr. Joby Paunil, ang presidente kan Plaza Food Vendor Association, dakula ang pasalamat nila sa liderato ni Mayor Nelson Legacion asin sa mga opisyalis lokal kan syudad o mapanagos sindang tinatabangan nga ring mamantinir ang kalinigan asin maging husay ang sa indang pinepwestuhan kan mga panindanindang kakanon o street food asin mga inumon o mga palamig. Inasiguran man kang grupo kan mga food vendors sa Plaza Rizal na mamantirinon ang kalinigan sa lugar, lalo na ang sa indang food handling asin padagos man sinang mapasairanon sa mga dugang pang-patraining kang gobyerno lokal katuwang ang iba pang ahensya de gobyerno sa pagdevelop pa kan sa indang mga paninda asin serbisyo. Tabang po para po ma-accommodate po ining lugar na mas papagayon. Dati po yaw nagdi ang prutasan, so pinagsaro na po sinda. Hindi pong uset na inyo na bagong setup sa pagi po ni Kansipyo sa itong namamayos Sir Alin Riondanga. Salamat, lalong-lalo na po sa satuyang ama kan syudad na si Mayor Nelson Legacion, sa iyong pagiriba si Vice Mayor Ninigiasis, asin sa City Councilor ng Naga. Hindi po din po ni mangyayari kung mayo po ang tabang ninda. Kaya po ako po bilang leader ng samong organisasyon na lubos po kami nagpapasalamat sa suporta ng syudad. Sinabi man ni City Administrator Edmer Baldemoro na nagtao ang city government ng food carts sa mga vendors na nasambita asin inayos ang sa indang pwesto nga ring mas dakula na mga customers asin mainganyar maging mga turista na magbisita sa lugar na igwaning mas malinig asin organisadong pwesto ka mga paratsinda para manamitan ang mga street foods na pig-opresir sa palibot kang Plaza Rizal. Kagustuhan kang satuyang alkalde ni Mayor Nelson Legacion na maray si kamugtakan katong mga vendor duman sa Plaza Rizal. Kaya minanigo po na pakarayon si estado ninda igwan ng maray na mga tent and itong mga stand ninda para sa pagtinda. Dako lang bagay man po kay yan lalo na pag nahiling kang itong mga parabaka lalo na itong mga bisita ta sa syudad ng Naga na kung magayon itong estado kadtong at mga tindahan mas naiingganyo na magbakal sinda kaya mapakaray si kamugtakan ka mga paratinda pandua maging maray si
itong view kang Plaza Manggiraray, and then pangtulo syempre maka-attract itong mga parabakal duman sa Plaza Rizal. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Yan, tras tanto ipigtutulod na konsyerto sa Plaza Rizal, sinibapang civic activities sa Ciudad de Naga antes matapos ang taon na presente. Padagos na pigtutukar sa sangguniang panlunsod kanaga. Ang detalye sa halik kay Paulo de los Santos. Agi pa sa sanggunian panlunsod ang mga propwestong civic activities na mauot gibuon sa syudad din Naga bilang economic stimulus activities ngunya na Oktubre sagkod Disyembre. Ini ang local artist concerts na pigibo sa Plaza Rizal durante kan Peña Francia festivities asin mauot ipadagos bago matapos ang taon. Siring man ang inter-school mass demonstration sarong kompetisyon karibay kan Voyadores Festival 2022 na napendyente kan Setyembre huli sa kakulangan sa oras para sa preparasyon kan mga eskwelahan. Sigun kay City Events Protocol and Public Information Officer Allen Riondanga, mabutong ang mga aktibidad nindagmang na bisita na madara ninda kulang income para sa mga establisamento komersyal sa syudad aron kan konsyerto sa plaza na pigibo kan Setyembre 14 sagkod 16 nin Banggi na nagbutong nindagmang na paradalan asin dagdara ninda kulang ganansya sa mga negosyante nin kakanon asin iba pang produkto asin serbisyo. Dugang ni Riondanga, pigye hilingman na makakapano nin tao sa sentro kan syudad an inter-school mass demonstration na planong gibuon sa Nobyembre katakod kan Children's Month celebration asin parte kan physical education program kan Naga City School Board. Mayo pang schedule na nakatalaan para sa mga nasambit na aktibidad, alagad naglalaom si Riondanga na tukaron na ini sa sanggunian para sa pag-alokar nin pondo. Sa ngunyan po, igo po kitang pig-propose, nakaagi pong Martes, pinag-presentar taman po ini sa sangguniang paglungsod. Padara din po kita ning request kay Mayor for funding, urong na po duman sa nahiling niyang kagayunang katubagang local artist concert kanakaaging piyesta, natabangan ta si mga artista. At the same time, si talento, si tao talagang yaon sa plaza kang piyesa. Iyan po, muyamang girarigibuhon ngunya na Oktubre, Nobyembre, sa Disyembre. But of course po, ang final decision kaya niya ang ki Mayor, maagi pong sanggunian, takay po ang tapo ng dugang na pondo. Igwaman po kitang pigpo-proposas pa, since ang Nobyembre, aldaw ng mga kaakian, dahil po magandagos itong, Voyadores Festival, Pero po, in lieu of that, baka pwedeng magkaigo kita ng mass field demo, inter-school mass field demonstration, Mayong gagastuson, uniform lang kan mga gamiton, si PE uniform, o dahil man si school uniform. Apwera kay ni, pigahagad man kan events officer kan syudad, an amay na pag-alokar nin pondo para sa amay na pagdekorar sa syudad bilang preparasyon sa Kamundagan Festival sa Disyembre. Pigsabi pa ni Riondanga, makakadugang sa mga atraksyon asin economic activity sa syudad ang mga Christmas decorations na planong ibugtak sa sentro kan Naga. Saro po yan. And of course, Disyembre po, Kamundagan Festival, nakalinya po yan sa Tuya. Pero po, ang proposal na po kunta na makapreparar na kita, makapuuna kitang magdekorar kang plaza this November. Para po, maximize naman ang gamit, maximize na din si gasto. Minsan po baga, dahil suruod na, nakaburokas nga ni kita, mga tulong aldaw na, mga tulong simana na sa nabago ang Pasko. So, at least po ngunyan sana ma-maximize. And hopefully po matawanan kita kang maninigo na pundong kaipuhan ta sa pagpakaray kang plaza. Tangarig pong ining may mga plan, itong mga mahipang planong gigiribong niya na Pasko, magpasiring sa Naga. I-enjoy ining mga dekorasyon tayo. And of course, i-avail ining mga serbisyo kan sa tuya pong mga negosyo sa loob ng syudad ng Naga. So at least po si local tourism ang makadugang sa tuya yung local economic activities. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, miyembros kan Philippine Councilors League duman sa Marinduque nagbisita sa Ciudad de Naga. Ang detalye sa halik kay Joel Sulina. Naging bisita sa Ciudad de Naga asin sa sangguniang panglungsod ang 60 gabos na miyembros kan Philippine Councilors League Marinduque Chapter. Gikan sa anum na munisipalidad kan nasambit na probinsya para man magkurtesiya asin makapagampangan sa mga local officials kang Naga.
Sigon kay Vice Mayor Nene Niasis, pirang aldaw nagtinira sa syudad ng Naga ang mga local officials kang Marinduque Province para sa saindang executive legislative agenda as in benchmarking kay ba mga baguhan na mga elihidong opisyal o mga konsyal as in pirang mga vice-alkalde kang lokal na gobyerno kan mga munisipyo kang Marinduque Province. Marinduque na mabisita sinda, hihilingon si mga programa kang syudad, si mga best practices, and at the same time pero may ELA sinda, may executive legislative agenda na digdigigibuhon sa Naga. Naging bisita naman tanaman sinda kang the past years na hiling kay si iba nga nindang program pero pigko aman digdiyo sa Satuya. As in, gero ipapadagos sinda. As in, may mga nahiling pa sindang ibang mga programa kang syudad na pwede nindang i-adaptar o arugon sa indang lugar. Kaya sa entrevista man, kay Municipal Councilor Primo Pamintuan, Cantorihos, Marinduque Province, napili ninda ang syudad ng Naga para mag-benchmarking kay iba mga miyembros kang PCL Marinduque para man sa indang newly elected officials nga ring manuudan an man lain-lain ng governance practices as in inclusive government kang Naga kung saan nagpapartisipara man lain-lain na sektor kang komunidad sa pagpapadalagan kang gobyerno na iyong naging marka kang syudad ng Naga sa bilog na nasyon pag-abot sa paggugobernar. Nagpartisipar asing kaiba sa nagbisita ang gabos na local official kang Buwak, Buena Vista, Gasan, Mogpog, Santa Cruz asin Torrijos, Marinduque Province sa nasambit na 5 aldaw na pagbisita sa syudad ng Naga. Of the Federation Officer ng Marinduque, nagkasundo kami na dito gawin sa Naga, sa Naga City itong aming pagsasanay sapagkat nakita namin na itong syudad ng Naga ay talagang kampiyon pagdating sa good governance. Alam naman natin yan. During the incumbency of the late Mayor, the DLG Secretary, Jesse Robredo, and of course, our dear former Vice President, Leni Robredo, ay talagang ipinakita hindi lamang sa syudad ng Naga, kundi sa buong Pilipinas yung anong uri ng pamumuno, ano yung mga mahalagang sangka paano nila napaunlad ang syudad ng Naga. Yun yung aming tinignan na aspeto, bakit dito namin na ginanap. Para sa Naga Ngunya News, Joel Sunino. Mientras tanto, 56 million pesos na pundo kan City Events Protocol Public Information Office para sa masunod taon 2023 sunad sa budget hearing asin man annual investment plan kan lokal na gobyerno kan Naga. Detalyas kayan halik kay Paulo de los Santos. Padagos, ang pighahalat kan City Events Protocol and Public Information Office o CEPIO an approval kan sangguni ang panlungsod asin kan City Budget Office sa proposed budget na 56 million pesos para sa pag-organisar nin mga darakulang event sa syudad din Naga sa masunod na taon. Sigun, Kisepyo Department Head Allen Rayondanga, apwera sa mga civic activities na may kinaaraman sa Peña Francia Fiesta asin Kamundagan Festival 2023. Pighihiling niya ang pangangaipo nin darakulang aktibidad katakod kan selebrasyon kan ika-75 anibersaryo kan syudad din Naga bilang independent component city. Pigsabi ni Rayondanga na kaipuhan dakula ang pagselebrar kan Diamond Anniversary bako lang kan lokal na gobyerno kundi kan enterong syudad. Pigtawan doon ni Rayondanga maninigong fondohan ang mga siring na aktibidad. Tanganing rosoon ang syudad nin mga bisita na magiging dahilan kan mas mabaskog na dalagan kan lokal na ekonomiya. Pigsabi pa ni Rayondanga, nasusog sa datos kan Arts, Culture and Tourism Office, liwat nag-ikot sa lokal na ekonomiya ang 22 billion pesos makalihis buksan ang ekonomiya kan syudad durante kan Peña Francia festivities na nagdaranin dakulang ganansya sa mga micro small enterprise as in transport sector. Siring man kan mga hotel as in iba pang establisamento nin negosyo as in turismo. Mautang nga talaga i-stimulate ang economy, no? Kaya po ang tandakol ng mga okasyon para dumirigdi si mga tao sa tuya. Duman po nga ni Pighirasta, ini po datos iniyo kang sa tuyang amigo halik kipaning alik ini sa Arts, Culture and Tourism Office. Kang ginibot si fiesta, liwat nag-ikot ang 22 billion pesos sa local economy, no? Si mga pasahero nagsarakay giraray sa jeepney, si mga sarit na negosyo nagkirita, no?
Ano ang implikasyon kaya? May nakuha ba dyan ang syudad, direkta? Igwang sponsorship, nasa 3.7, pero sinubsidize ang syudad. Pero ano pong kuweka ini? Nag-income ba kita direkta? Dai. Pero nagkita ang interong syudad. Nag-income ang mga hotel, nagkaparano giraray. No rin tayo pwedeng kung anong giraray. Pwede sa taxes, mabalik man yan sa in terms of taxes. Pero ang karahayan po kaito, si hanap buhay, na imbis ba kunta na madulog sa tuya, masolisit sa tuya, mahagal sa tuya, nakapaghanap buhay. Si mga hotel na dating nagtaranggal ng empleyado, pinabarlik si sa inda mga empleyado. Dahil kay puha ng magserbisyo giraray, tabi no kasanta giraray ang ekonomiya. So imbis ba... Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Mientras tanto, People's Day kan lokal na gobyerno kang Naga, liwat pigbuhay pagkatapos kan 2 taon. Ang detalye sa kay Joel Sulina. 2 taon labi ang nakalis, dara ka mga restriksyon asin mga protocols huli sa pandemya. Alagad ngunya na naigwanan ning paghaluwag sa mga health protocols sa COVID-19, liwat nang naibalik ang People's Day sa City Hall. Partikular sa People's Hall ng Uveto, mas mairari sa mga konstituentes kan syudad ang mga serbisyo kang gobyerno lokal. Sa pahayag ni Mayor Nelson Legacion, sinabi kay Nina Ugmasyan na liwat na maibulta ang People's Day kay ba ang gabos ng mga city officials asin opisina na imbelto sa social services cluster kang gobyerno lokal nga ring masiguro na masisimbagan o matataunan ning aksyon o solusyon ang manday lain ng mga pangangaipo kang mga konstituentes kan syudad sa urog na madaling panahon. Ang People's Day ginigibuto yung Monday kan kada bulan. Asin nakatalaan man ining gibuhon sa kada barangay kan syudad nga ring masimbagan tulos kung ano man ang mga pangangaipo kan mga konstituentes na yaon sa barangay. Marurumduman inot ng inilansar kan July 2019 ang People's Day alagad ininapundo kan Pebrero 2020 huli nga ni sa pandemic. Mahalaga po ang People's Day digdi sa City Hall. Later on, dadarahon ta naman po siya sa barangay. Ninhulit po ta sa paagi kaini, nagiging madali si pagtaonin kasimbagan sa mga tuyo asin kahagadan kan mga namamanwaan. Ninhulit ta direktamente po sinda na nagdudulok asin inaatubang kan alkalde, kaibanan si mga concerned officials in the social service cluster. Sigun man kay Lola Estela Belda kan Banatas, Naga City, saro sa mga nagdulok sa People's Day sa paagi kang nasambit na programa ni Mayor Nelson Legacion, igwanan ning bastanting oras na may idulok asin personal na makaulay ang alkalde asin iba pang mga opisyalis kan City Hall para irani ang anumang kahagadan ninda. Siring kan sa iyang pinagdulok na tulos man na nasimbagan. Salamat na maray. Every time na nahagad akong tabang kay Mayor Son, perming okay ako sa iya. Okay lang po na patuloy ning data. Mas dakol pa po tao ang nangangaipo kan tabang ni Mayor Son. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, mga PWD sa Syudad ni Naga na kaya pang magtrabaho, target ipasailarom sa livelihood program sa taon 2023. Ang detalye sa kay Paulo De Los Santos. Target ng Persons with Disability Affairs Office o PDAO sa masunod na taon na isairarom sa livelihood program ang mga persons with disabilities o PWD sa syudad din Naga na kayang magtrabaho sa ibong kankadinan. Sigun kay Attorney Paul Jan Barosa, pamayo kan PDAO, kamawutan kan nasambit na opisina na matawan hanap buhay ang mga PWD na kayang magtrabaho tanganing mabuhay sa sadiring mga bitis, siring man makatabang sa pagpabaskog kan ekonomiya kan syudad. Mayo panin eksaktong numero kan PWD sa syudad na manginginabang sa livelihood program sa taon 2023. Alagad igwa ng 6,715 PWD ang rehistrado sa nasambit na opisina, kabali na ang mga bedridden. Tigsabi pa ni Barosa, ang mga nakalistang mga nagenyong PWD padagos na makakaresebenin asistensyang medikal asin iba pang ayuda kan lokal na gobyerno sa ibong kan pagbaba kan National Tax Allocation o NTA na iheheras kan gobyerno nasyonal sa gobyernos lokales sa nasyon huli sa pandemya. Dugang ni Barosa,
tax collection poon 2020 sagkod 2022 an basihan kan gobyerno nasyonal sa pag-alokar kan NTA na ihehiras sa LGU sa 2023 katakod kay ni dahil na nakuapa kan nasambit na opisina an 20 milyones pesos na proposed budget for 2023 huli sa 15.9 million pesos na aprobadong pondo kan City Budget Office para sa mga programa kan PIDAW sa masunod na taon. For 2022, it's 15.2 million roughly. For next year, ang pagbabansa mo kan city budget is 15.9, although ang proposal may 20 million. Talagang. pero again, we understand na kaipuhan to talagang magdikit na maghigpit kan sinturon ni huli ta mababaan sa to yung allocation hali sa national government. Taang babasehan ngunyan si nakolekta kan 2020 na iyo ang panahon na nagkaigwaning lockdown. Para sa Nagangonyan News, Paulo De Los Santos. Yan, tras tanto, ordinansa na nagtutulod para sa pagbugtak ni monumento sa magtugang na Arihola, pikuurlayan sa committee level sa sangguniang panlunsod. Ang detalye sa halik kay Paulo De Los Santos. Bilang pagtaong onra sa magtugang na sinda Ludovico asin Tomas Arihola, mga propyong taga-Naga, huli sa saindang importanteng kontribusyon sa istorya kan nasyon, pigpuunan kan Committee on Culture and the Arts kan sangguniang panlunsod an hearing mapadapit sa propestong ordinansa na may obhetong matugdukan nin monumento sa syudad an mga nasambit na heroe. Susog sa istorya, si Ludovico Arihola, saro sa mga general na huring nagsuko sa mga Amerikano na mayo sa sarong grupo nin mga Bicolanong tumang sa mga parasakop kan Philippine-American War. Antugang kaining si Tomas para surat na naging miyembro kan propaganda movement na kinababalihan ni Jose Maria Panganiban asin Jose Rizal kontra sa gobyernong Kastila. Apuera kay ni si Tomas naging kongresista kan Camarines Sur, naglapigot tanganing i-establisar ang Camarines Sur National High School. Sigun kay Konsehal Jose Perez, chairman kang komite, maagi pa sa nagkapirang seryanin committee hearings ang propestong ordinansa kung saan imbitado ang mga historiador na makakataonin man lain-lain na anggulo sa mga esperso kan magtugang para sa katalingkasan kan Nueva Cáceres, ngunyan syudad din Naga, siring man kan enterong Kabikolan kontra sa pananakop kan mga dayuhan. Sa committee hearing na pigibo kan Oktubre 10, aldaw nin Lunes, pigtawan doon kan konsehala na may mga tinampo sa syudad na pigpangaranan sa mga Bicolanong heroe, alagad mayo lamang ning lugar o monumento ang mga local heroes na mga taga-syudad din Naga. Dugang ni Perez, aaboton sagkod 15 milyones pesos ang estimated budget para sa pagpatugdokan monumento. Alagad kay puha ng maaraman ang eksaktong initial budget para sa iskultor na magibo kan disenyo na magiging basihan kan pagpagibo kan aktual na monumento. Pigsabi pa ni Perez, mayo na nin bastanteng lugar sa sentro kan syudad ang bubuktakan kan monumento kaya padagos pang pighahanapan nin lokasyon ang nasambitan ng obra. Made pa lang po yan, taday tapaaram si konsepto, si talagang aktual na construction kang kaidihong monumento. Alagad kay puwanta na kay puwanta na tulos ang initial na amount, tangani po appoint na kita ning sculptor na magibo po kang ideya, mga konsepto po and transform it into a mold bago po dahil yung magiging base kang aktual na monumento. Para sa Nagangonyan News, Paulo De Los Santos. Yan, tras tanto, huring bareta, bagong opisina kan Senior Citizens Affairs kan Syudad din Naga, pigbukasan, kasabay kan selebrasyon kan Elderly Month. Ang detalles halik kay Joel Sulina. Natapos ang 13 bulan na temporaryong pigdakit sa JMR Museum ang Office of the Senior Citizens Affairs, inibinukasan na matapos ang blessing ceremony kang aldaw na Miyerkules ang bagong renovate na OSCA. Sigun kay Mr. Jaime Jim Reblando, ang OSCA Program Director, pigtaon ninda na ang simpleng blessing ceremony kang pinag-renovate na opisina kang OSCA
asin Senior Citizens Federation of Naga City sa Elderly Month celebration na kada taon pigsisilibrar para man sa pagtaong importansya sa mga kamagurangan kasabay ang pagtaong onra, pasasalamat asin pagrespeto sa mga naging kontribusyon ka mga lolo asin mga lola sa satuyang komunidad. Sa ngunyan, nagkakaiwa po kita ng blessing kan renovated building kang OSCA and the Federation building itself. Haloy-haloy naman ini na medyo nagkaiwa naman yung kadikit na damage, gulpingan ng damage sa pirang bagyo na nag-agi and other calamities na. So this time, tapos naman siya, kaya may blessing na kita. Simple blessing sana. Okay. So, pigtomi pong araw kayo ni unblessing because ang September and October, ang mga bulan po niya ni mga elderly, ang September, anniversary ng Confederation, while ang October is bulan ng mga senior citizens and elderly. Sumpay pa ni Mr. Reblando na sa maabot na Oktubre 29, magkakaigwasin daning culminating activity katukod kang pagselebrar kan Senior Citizen o Elderly Month nagigibuhon sa Santa Cruz Event Center. Padagos man ang mga programa kang OSCA para man sa mga lolo asin lola kan syudad. Padagos-dagos po ang pag-implementar kan mga mandatory programs and services kan OSCA. Inot yan ang mandated by law is kami talaga ang maisukan Senior Citizens ID. That is one of our main function as stated in the Republic Act 9994 plus other laws na supported ng mga local ordinances. Kaya may mga programs kami intended for mga indigent senior citizens. However, ang iba, di sa mo nag-agi like social pension, bako yan sa muya, sa DSWD po yan, saan sila may nare-contact sa DSWD regional and national level. Send na po na din sa ang budget. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Yan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Neri Diasis, asin kan sangguniang panlunsod kan Naga, siring man kan bilog na ANN News at Public Affairs Team. Ideal sa indong naging parabarita si Roy San Ramon, mabalos kan sino bagantabay, masunod na sa tung aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang sa tung arabon. Maray na pagkaaga mga tugang, aldaw kita ko ning Sabado, petsa 15, kan bulan ni Oktubre tong 2022. Sa technical side na katuwang niya to si Benjamin Calyot Jr., si Ringman si Janine Idea III. Naantabayanan live sa Nagangunyan na Facebook page, si Ringman sa Naga City Government Facebook page, YouTube channel, asin sa 89.5 radyo natin, and 105.5 Bicol Idol FM. Ang una na pagkaaga mga tugang ang satuyang bisita, special na bisita gikan sa Bicolanas Agriculture Cooperative, and nagtutukaw man siya bilang chairman kaining Naga City Cooperative Development Council. Siya po si Maria Daisy Jolin, siya po ang nagtutukaw man bilang chairman kang Bicolanas Agriculture Cooperative. Ma'am, maray na pagkaaga po sa imo, ma'am, and inot po sa gabos sa imong pagbati po sa tuyang mga paradalan, mga parantabay sa radyo. Diyos marahay na aga po sa gabos na mga nagaantabay sa programa ngunyan ni Papa P. Salamat Papa P sa pag-imbitar sa maugmang okasyon na iningon niya na bulan. Opo. Ngunyan maurugma talaga ang celebration ta ngunyan, madam, kasi ngunyan mga tugang ang tig-celebrar ining National Cooperative Month. Ang gabos na mga aktibidad kang lokal na gobyerno, kan national government may kinaaraman sa mga kooperatiba. And inot madam, para sa pagkakaintindi po kang publiko, inot po sa gabos kung i-define mo po ang kooperatiba
And ano po ini? And ano po ang importansya kang pagkakaigwa ng kooperatiba sa sarong komunidad? Salamat, Papa P, sa hapot. Dahil kadakol po talagang marahay ngunyan ang di pa talaga naiintindihan kung ano ang sarong kooperatiba. Bakong magayo na po una na minsan negatibo po ang dating pag sinabing kooperatiba, garo kadakol na didisganar dahil pakaurutan ngaya, rilingaw na, tapos bagsak na si kooperatiba. And that is a very real scenario, especially sa buong Pilipinas and maski siguro hindi sa lokal na sitwasyon. Ang sarong pong kooperatiba, napaka-espesyal na sarong grupo na ang pagkakaiba niya sa ibang organisasyon, ini grupong ini, minataya ning sa dirinindang kwarta. Ang pinupunan talagang kapital ka ining grupong ini na inaapod kang capital shares contribution, hali talaga iyan sa bulsa kang mga miyembros. And itong pighireras-heras nindang ito, ito ang pupunan na capital. Therefore, ang saro pong kooperatiba, saro siyang grupo na nagmamaot na magkaigwaning business. Bako pong monkey business, ha? Talaga pong itong business na makita. In other words, magkakaigwang profit. And it's not just about having profit, but being able to contribute especially to the economic upliftment ng sarong community. So, magayon ang pong maray ang sarong co-op. Maski ang struktura, if I will have the privilege to describe, ano po? Kasi ang sarong co-op, sa mandato kang nagre-register kayo na ahensya na iyo ang Cooperative Development Authority or CDA, di ka pwedeng magsadiring struktura. Igwa po talaga dyan yung nakamandatong struktura. Igwa po yan yung Board of Directors. Ako po ngunyan, saro sa mga Board of Directors ng sarong co-op, nagtutukaw bilang chair. Ang samong pinakatrabaho talaga, iyo na hali duman sa indong pangiturugan or your vision, your mission, your commitment, mabilog ka mo ning mga polisiya. Mga guidelines na magiya. Pero di kami pwedeng makiaram duman sa management. So ang istruktura kayan, igwaning board of directors, igwaning ibang mga officers, may mga komitiba po. And abang gayon na maray kang mga komitiba, kasi again, this is another different thing with what makes us distinct as an organization. Saro po dyan na importante ho na maray, duwang komitiba na pigi-iliher kang asembleya kada taon. Iyan pong COMELEC or Committee on Election and the COA or Committee on Audit. The rest, appointed yan, pero kung hihilingon ta po ang mga committees, magayunan ang sa indang function. Kasi ang miyembros ng sarong kooperatiba, continuously padagos-dagos na nakakanood, there is a Committee on Education and Training. Why po pigme-mention ko ini? Kasi sa ngunyan, istrikto pong maray sa pagre-renew kang samuyang certificate. May inaapod po yan taon-taon na inspection ang CDA bago ka kayang tawanan ng Certificate of Completion or Compliance. Ang numero po kang oras na inatindiran na training na mga mandato, inaapod ming mandatory trainings, kang gabos na mga officers kayan, dapat makumpleto mo. Hello to the Regional Director, Sir Buddy Valeroso. Talagang istrikto dyan si Sir Buddy. And we find that very helpful pero very distinct kasi ang ibang organizations na exist lang kamo pero dahil na kamo nagpapadagos na mag-adal, makanood, magkaigwa ng mga skills, makapacitate itong mga leaders. Another thing, because hali po ako sa sarong kooperatiba na puros talaga kababaihan. In fairness, puros lalaki, diyan kaibahan ko niya na sa Angkor sa subalang ko. We are a women-led co-op. And it's a mandate also na ang gabos na kooperatiba, maski pa po yan, halimbawa, bakong kababaihan, halimbawa ngayon, ang kadaklan baga kang transport co-op, talaga mga kalalakihan yan. Igwaning committee on, igwain inaapod na Committee on Gender and Development or GAD Committee. And may mga series of training siya na dapat agihan din si mga miyembros. So, magayon po na maray, kung ipapadagos ko halawig pa. Sige lang po. So, a co-op is considered to be the only way. Kumbaga para sa kuya, siya lang talaga tong sarong paagi, nagarubihikulo kung papaano
na ang kadaklan, lalong-lalo na po itong yaon sa informal sector, na mayo ning formal na mga employment o hanap buhay, magkaigwa ning pagkakataon na makahiras. Kasi sa diri mo nga ning kwarta, you're a co-owner. Ang gabos na members, iyo ang may sa diri kang co-op. So sabay-sabay po kamo, sabay-sabay kamong makita, ang kita nindo equally pigsi-share yan through the dividends. Kung nagpatronahe ka kang serbisyo kang kooperatiba mo, there is what we call patronage refund. So magayon po bagang maray ang sa iyang values na pinahahalagahan talaga na pigpo-promote, napaka-democratic and mayong piriritan igdi. This is a voluntary organization, voluntary ang membership. Kami po digding mga board, po kami igding sweldo. Our services here talagang voluntary. There is that sense of volunteerism. Talagang passion talaga, madam, ang pagiging opisyal kang sarong kooperatiba. Yes, tama ka dyan, Paul. Kasi ang hiling ko, ang kadakol pa pong mga mas nainot pa sa mo, mas darakula and mas successful na mga cooperatives. And sinda mapatutuo na kung mayo talaga dyan nagpuon, nagtiyaga, na yaon ang sense of volunteerism, ang passion, sabi mo nga ni, and that desire na talagang makatabang, lalong-lalo na magkaigwahanap buhay. Pareho po ang sasabihin ninda sa sinasabi ko ngunyan na mga na-experience me. Oo, since na may capital, syempre negosyo yan, and since na negosyo yan, negosyante, syempre din makita tulos. Kasi igwa kitang inapod na break even at ang apod gadto itong sa negosyo. Nag-capital ka ngunyan, tas nagdinegosyo kasi pagkahalawig na panahon, di ka nagkita. Makita ka mga after ka itong struggles na aagihan. Yeah, totoo yan. Pero syempre, ang sarong kooperatiba, kung ipapadagos ko sinasabi ko kasubaago, di kami pwede, in a sense, mag-interfere. Or ito bagang gamiton mi ang power mi or poder mi over the management. So ang sarong co-op, paano siya minaasensong maray, igwa siya ning mga guidelines na ginigibo kang board of directors, pero igwa siya ning management staff na ang trabaho niya talaga itong day-to-day operations, business transaction kang cooperative. And since na iniyo pigkapitalan, cooperative, ang income po kang kada miyembro madepende po ba duman sa price kang sa indang pigambag na kapital, Dayman? Tama ka po dyan. Kasi equal nga ni syempre kung dakul, di dakul man. Kung dikit, di dikit man. Pero, igwa po pa dyan ng lahi na kung hanggang sa insa na ika pwede magbakal o magtaon ng capital shares, bako po ining araw kang ibang corporation na kung ika mayamanon o kadakol mo ning kwarta, babakalon mo ang kadakulo ning shares, ika ang may final say or ika ang masusunod sa decision making. No. Igdi po, pare-parehas ang sa indong diretsos. Basta member ka, regular member ka, ang apod may kayan MIGS, or member in good standing. Every year po ang sarong kooperatiba minakondusir yan ng annual General Assembly. And in that General Assembly, minatao po dyan ng report si board as in si management. So, iyan po, may transparency. Nahihiling iyan gabos kang members. So, iyan ang pinakamagayon dyan sa paghiling ko sa kooperatiba na sabi nga ni talagang totoo siyang bihikulo na madaraning economic development sa community. And ngunyan po, madam, apotonta ka po concerning po digdiyo sa imong kooperatiba na pigapod na Bicolanas Agriculture Cooperative, pigpapadalagan kang mga kababaihan. And ngunyan po, ano po ang mandato kay ning sa imong kooperatiba na pigkakaputan po sa presente? Magayunon, actually, Paul, allow me na i-share sa mga paradangog tango yan para hinanyog da asin nagdadalan sa tuya na ang nagibo kang samuyang logo, ika yan. As an artist, di ba? Opo, ika sige. yan. Kung natatandaan mo, naghahanap kami ng sarong volunteer din na artist na itong samuyang filosofiya o sabi mo nga ni
ano tong move sa Muya to come together? Actually, nag-start ang Bicolanas as a very small cooperative, micro ngani pa lang, kaya very small, tadyan minapuon. We were only 37 women leaders. Nagabus Bicolana. Aktibong mga kababaihan sa social development work because ako pala by profession I'm a social worker and may mga kairibahan din ako hindi yung nagtararabaho kaito sa social actions. Halimbawa arog kang kasafi, we were only 37, nagtara upo ning tig 1,000 pesos. We started with 37,000. Ano ang paniniwala mi? Naniniwala kami na kung tatawanan ng oportunidad ang kababaihan, na maging entrepreneurial, iyo bagayan ngunyan ang pigpapara push ta. To be, kung farmer ka ngaya, to be a farmer-preneur or agripreneur, mga youthpreneur, kung mga hoben. If we will be given a chance na, halimbawa, matawan na ng access sa capital, halimbawa, matawan pa ng further trainings, dakulaon ang mako-contribute kang mga kababaihan sa ekonomiya. Pero ang gusto mi, mag-engage sinda, bako lang sa simpleng business. Sa agrikultura, maging production man yan, maging processing man yan, or merchandising. But, you are not just about earning profits. Dapat ang gibuhan mong business, itong sinasabi tang, di makakaraot sa environment. Di ka lang maproteher kundi ma-conserve ka, ma-preserve ka kang environment for the next generation. And your product should not be harmful to the consumers. Dapat consumer healthy and environment friendly. So ang pig-push me talaga, kung ihapot mo paano man kami kayan nagpuon, ano ta Bicolanas, ano ta arukin ang logo mi na pigibo mo na talagang pag Bicolana ka, mabibisto mo tulos yan kasi may dahon dyaning natong, may sili, may pili, and may mga meanings yan. Pati si kulay ka yan, and with that bright sun na may 16 rays, we wanted to push green health technology based na mga businesses, utilizing green health technology. Ibig sabihin, di nakakaraot sa consumer and napipreserve and friendly din sa environment. Iyan ang sa hiling mi, susi talaga sa inaapod kang sustainable development. So iyan talaga ang samuyang pangarap, iyan ang commitment mi, iyan ang push mi. That's our advocacy. Maliban, of course, since obviously we're all women empowerment. Yan ang kaipuan po ngunyan madam na mga panahon kasi dawa madam igwanan ng mga influencers sa social media, ang iba dyan mga sikat pang personalidad alagad sa presente mayaong pagiraray si dogmas, mga dogma, mga stereotypes na naglilimit sa sarong gender, especially sa sektor kang kababaihan. Oo. Totoo yan. So, Paul, naniniwala ka sa women empowerment? Of course, madam. Siyempre. Magurang babae ang mama ko eh. Siyempre. Dapat ang paghiling sa babae, bakong basta-basta. Kung gusto kang kalalakihan is mag-angat man, well, dapat ibang kababaihan. And mas magayon kayo ni madam kung pabayaan ng kababaihan na maging independente and then sakat manggiraray sa kung anong gusto nindang sakaton. Ano po? Okay. Yan ang kagayunan sa Bicolanas dahil apwera ka tong tinutugdoan mi sinda na magkaigwaning hanap buhay. Tinutugdaan mi din sinda kung ano pang iba pa nindang mga diretsyon. Kasi kung ika-empowered woman, syempre mas mapapakarhay ang pagpadakula mo sa imong mga aki and mas magiging kang productive na member kang community and mas makaka-participate ka, di ba? In fact, we're motivating pigiingganyo mi ang samuyang mga members na maging active na mga volunteer sa barangay and eventually maging siguro mga opisyalis man kang barangay. So dahil sa paniniwala mi, iba manggiraray kung babae talaga ang may boses na nagdadara kadtong mga sa iyang gustong mailuwas na mga issues. Let us deny the fact na
Kadakulong po dyan nakababaihan talaga ang silently na lang, di ba? Nagsasuffer even if they are sabihin ta nag-aagi ng domestic violence or other forms of abuses because economically di ninda kaya ang sadiri ninda. True. Halimbawa, masabi iyan, iniisip ko na lang ngaya ang mga aki ko, tayo ko kaya ngaya kaya, paano ko ngaya bubuhayon o MMK na kita kayan. But that is the reality and we're happy na sa 5 taon paanom na taon na po kami ngunyan. Nahihiling ko yan na nare-realize kang samuyang kooperatiba. May series po kami ng mga trainings for the whole year na maliban sa mga financial management na yan, kung ano-ano pa. We really ensure na ang samuyang members mag-agi sa gender sensitivity trainings, maintindihan po ang iba-ibang mga laws, mga polisiya na nagpoproteher kang mga derechos ng sarong babae. And apuera po duman sa financial management trainings, ano pa po itong tigtataw kang Bicolanas Agriculture Cooperative na mga trainings para sa satuyang mga beneficiaries? Okay. Proud akong sabihon na ang Bicolanas bako lang siyang economic ang concern. Ano po? Ang pinaka-advocacy mi talaga, sabi mi nga ni, maski ang hanap buhay mi should be addressing problems brought by climate change. Gusto mi bilang mga kababaihan mamatian ang kontribusyon kung paano talinalabanan ang climate change. And I believe na sa mga nanay, kung mapuo niya na maintindihan na sa simple daily lifestyle mo baga, pwede mong mabawasan o daig ka na makadagdag pa sa problema kang climate change. Halimbawa na lang sa pag-apuning basura, poon sa harong, kung ang sarong nanay talagang nahihiling ka mga aki na pigsusuway-suway mo, pigsesegregate mo ang sa indong mga basura, itong mga nalalapa, saka mga daing nalalapa, dakulaon iyan na bagay. Or, halimbawa, aga-aga, ang pigpapahakan mo, mga processed foods, na unhealthy, syempre ang manunodan kang aki, magkakaning processed foods na unhealthy. Pero kung pinapahakan mo siya ng healthy foods, gulay, halimbawa, sira, imbis na puros processed meat, then dakulaon ng bagay ang maiko-contribute. Talagang pwede tang masabi na ang gusto kang gobyerno na magkaigwaning food security, mabawasan ang malnutrition, be environment warriors, talagang nauutob yan in our own little way sa kooperatiba. And ngunyan po madam, since na for women empowerment po kamo ano po ang sa indong pangapudan sa mga kababaihan na maabot po magbali po sa indong kooperatiba, and ano po itong mga expected na mga serbisyo or trainings na pwede nindang ma-avail bilang members kang Bicolanas Agriculture Cooperative. Salamat na maray Paul sa oportunidad na ini. Talagang arog ka ini ang mga hinahanap mi dahil ako unta po nakadakol pang mga kababaihan na minsan pagyaon sa laog kang harong talagang dimana sana. Di ko man pigtatawaran itong trabaho sa laog kang harong, taiyan talaga 24/7. Non-stop mayo paning sweldo. But kaipuhanan ta din po ang sadirita na ina-update ta bilang mga kababaihan. Yes po. Iniinganyo ko po kamo na mas maintindihan kung ano ang kooperatiba. And pasi lang po kung paano magbali sa co-op, lalong-lalo na sa Bicolanas Agriculture Cooperative. Igwa po kami ng Facebook page. Igwa din po kami ng opisina. Igdi sa may PICPA building sa City Hall compound. Kataid po kami kang Commission on Human Rights, kang IBP. And igwa po kami ng main office duman sa Villa Karangahan Subdivision sa San Felipe. So, maghiras po kita and mag-aram kita kung ano ang kooperatiba, paano kita mauswag sa paagi ng kooperatiba, magbali po kita sa kooperatiba. Mga 6 years na kamo, di ba madam? Okay. Yes, Paul. Mga pira na po kamo gabos madam? Hali sa 37 members, ang unyan mga 600 members. Wow. 600 na mga 6 years. Ano po, and madudugangan pa ni madam dahil sa kagayunan po kang sa indong mga programa madam. And ngunyan po madam, bago po kita magpadagos,
muna kita, ma-commercial muna kita, mabulta ng programa mga tugang, makalisa nagkapirang pagirumdom. Dako lang ako ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang Mayor Son Ligasyon, talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga durang, sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, ang health center, unlike ngunya na nakula na, tapos magayon pa, magiging child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na maanong magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Kay Mayor Son Ligasyon po, dako lang pong pasalamat may tigda sa Zone 4 Triangulo. Nagibuhan ng paagi para po mapamarinig sa muyang tinampo, tapos sinipon drainage. Dahil na siya magbabaha. Kulang onra para sa muya, lalo na sa muyang mga mayong tultul na mga agihan, kadto. Pero ngunyan may magayon na kami agihan. Ini araw kayan, kung nahiling ko nindo yan, mga duot na yan, tapos sobrang laboy, dahil minaagihan. Kung ngunyan, ay wow, madali. At saka mayahay na maliwanag na ang pagiling. Bako na siyang puro basura ka to, puro plastic. Mayo siya paginabang kasi gano'n lang talaga siya kadlagan. Katong mag-ibo na siya, araw kang nagka-emergency kami, lalo na ako. Madali ako nakadalagan sa tinampo, madali ako nakahagad ng tabang, madali ako nakakuha ng sasakyan para makaabot ng hospital. Si Karahayang kani sa kasarupan mo niyan, imbes na si mga aki iraw pero sa luwas, yun na sila dito, nagbubusig ng basketballan, okay na. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Nagbabalik po ang programang Satong Aramon program with your service Paulo de los Santos. Papa, ano po, kaiba po si Maria Daisy Jolene, ang chairman po kang chairman kan board kaining Bicolanas Agriculture Cooperative na tugdas kang August 12, 2016. Opo. And sa ngunyan, bilang siya man ang chairman kang Naga City Cooperative Development Council, Madam, ano po ang mandato kang Naga City Cooperative Development Council, especially po ngunyan na taon? Bago po ako magsimbag kayan, bation ko po si Ansamuyang gwapo, mabuot, mahigos, matibay na chairman po kang Committee on Cooperatives sa Sangguniang Panlunsod. Hello, Kagawad Oying Rosales. Nag-antabay hali sa Barangay San Felipe. Opo, and sa tuya pong designated na Cooperatives Development Officer si JP kang Metro Peso. Hello, Sir JP. Gwapo din. Gwapo din. Baka maginanakit si JP. Opo. And sigapos po mga opisyales kang Naga City Cooperative Development Council. Ang sa ko yung vice, si Ma'am Evelyn sa dyan po, sa Naga City People's Mall. Hindi ko na po saro-saroon. Ano po ang Naga City Cooperative Development Council? Siyempre, council, konseho. Binibilog po ni kang gabos na mga kooperatiba na yaon sa Naga City. And ang cooperatives po, baga iba-iba man yan na sektor. May naghahali dyan sa agriculture sector, transport sector, igwa po dyan mga employees cooperative, igwa dyan ng mga human service cooperatives like the NICC, like the BCDC. So, maugmahon po ini kasi nagkakatiripon igdiyo ang gabos na mga kooperatiba. May mga opisyalis po na pigi-ilihir. And igdip po ang konseho, saro siyang venue na napag-uurulayan kung ano ang mga common concerns, and ano tong mga urgent issues na through the council pwede pong maipaabot sa local government, through the sanggunian. Asin minapasar po ning mga sabihon ta pwedeng magi later on na mga policies talaga, ordinances. Nahali po to duman sa initiatives
sa forum or sa discussions kang konseho. And ang Naga City, very proud po akong magsabi, kasi na i-experience ko yan pag kami nagtitiripon because we just recently held the Regional Cooperative Development, the Regional Cooperative Congress sa Albay. And maugma akong binabarita na ang sunod po kaya na host will be Naga City. Igdi po, madirigdi po ang intirong mga delegates kayan kang anom na probinsya kang Bicol Region sa Naga City. And finalize po yan kung ngunyan na 2023 or 2024. So, buhay na buhay po ang Cooperative Development Council kang Naga City dahil po yan sa grabing suportang tinatao kang local government units sa pangingenot po syempre ni Mayor Nelson Ligacion and sa liderato din po kang Committee Chair on Cooperatives na si Kagawad Oying. Ansaro po na dakulaon nindang suporta sa konseho, pigtatawan po ninda talaga ning pundo na kami magkaigwan ning oportunidad na mag-meeting regularly, mag-participate po sa araw kayo na mga activities, mga congress para mas maghiwas pa ang samuyang kaaraman, ma-compare me kung ano ang estado kang mga kooperatiba sa Naga City. And tinataan po kami ng tsansa na magplano kang sa mga activities for the whole year and tabangan kami sa budget. Kayan. So halimbawa po ngunya na taon, talaga pong pigpahiling ang suporta sa pangangaipon ng grabing mandatory trainings. Ito pong mga trainings sa pigmamandato talaga kang CDA na lalong-lalo na po itong mga kooperatibang nagpupuon pa lang na daay pa maning dakaya na magparagastos, magparabayad ng mga accredited trainers. Talaga pong ang syudad Gayan in partnership with the Cooperative Development Authority, pirmi po halos bulan-bulan sa sarong bulan mga pirang beses po minataon ng mga trainings. Mga very basic trainings kung paano po maintindihan ang fundamentals na inaapod sa paggugobernar ng sarong kooperatiba. Lalong-lalo na po ngunya na Cooperative Month, talagang sibot-sibot kami. Halimbawa, araw po nga ni sa aga, October 15, para maipahiling mi din ang samuyang pakikisumaro sa proyekto kang syudad, itong inaapod po bagang Forest and Our Midst. Again, responding to climate change na dapat kita nagtatanom ng mga kakahuyan. Sa aga, amay na amay. Materi pong kami sa City Hall, alas 5. Alas 6, dumana po kami sa Carolina para magtanong kami ng mga kahoy. Magkakaigwa kami ng tree planting activity. Other than that, ang gana po yan sa end of the month, busy kami. Trainings and one thing more po, ang syudad na uugma kami na pigsusuportahan niya ang konseho duman sa pagmamaot po na ang mga kahubinan maintindihan sa amay na edad kung ano ang kooperatiba. Because there is a very sabihuntang kultura na ang pag-isip minabali sa kooperatiba kung madali ka na mag-retire. Pero sa ibang nasyon po, mga mauuswag pang maray na nasyon, minapuon talagang magbali sa kooperatiba. Hubin pa, kahubin ka pa, nakakanood ka na mag-save and mag-contribute, mag-invest ning masikadikit sana through your capital share. Diba? So, magkakaigwa po kami kaiyaning sa Pitsa 28, ma-motorcade kami, mga co-ops, papahiling ta kung guraano ka-aktibo, kadakula ang sektor kang kooperatiba sa Naga, ma-proceed po kami sa Robinsons, and duman magkakaigwaning forum ang mga hobines, ang apod mikayan K-pop. Opo, para maintindihan, magkakaigwa po ning parang orientation seminar ang mga hubinan, mas maintindihan asin magbali ning amay sa kooperatiba. And then, ilo-launch mi po ang parang localized sa Naga City, Gawad Parangal, duman sa mga mauuswag, asin worth na maging modelo, maging inspirasyon, i-recognize ta itong mga outstanding cooperatives as well as cooperators. And syempre, hanggang na po yan pagkabanggi, magkakaiwa kami naman kayo ning, kumbaga,
Co-op Night. Oo. And pong pagtauta po ng edukasyon sa mga kaubinan, mapadapit po sa importansya kang kooperatiba and cooperativism. Ano po? Ano pong oras inigigibuhon? Anong pong aning date ito? October 28. Sana day ako napapasala. Mayo akong darang program. Okay And that will be in the morning after the motorcade. Most probably, siguro, mga 9 o'clock. Oo. Saan po ini, madam? Duman po sa activity center kang Robinsons Mall. Okay po, madam. And sa ngunyan po, madam, ang Naga City Cooperative Development Council, how often po na nagkukondusir kayo training sa paano mag-gobernar, paano magdalagan ang sarong kooperatiba? How often po? Every week ba? Every month? Ano po ini? Sa nangyari po ngayon, halos every month. Every month. Nagkakaigwa ng trainings. Dahil po yan sa pangapuda na din kang si kadaklan ng mga kooperatibang kulang pa ang sa indang number of hours na dapat makomply for training. Dahil dapat po nga ni gabos na mga officers talaga mag-agi kayan mga mandatory trainings na iyan. Okay po. In fact, ang Cooperative Development Authority po partner naman sa ibang mga academies para makatao din sinda ng mga trainings according to their expertise, lalo na kung ito na pong mga financial aspect sa pagmamanage ng business. Ang saro po dyan sa aram kong kapartner kang CDA is the Ateneo de Naga University. Opo. And ngunyan po, ma'am, ang sarong kooperatiba na bago pa sa ng bilog, automatically ba kabalin na siya sa Naga City Cooperative Development Council or may kaipuhan pang mga prosesong pag-aagihan para makabali po si Naigdi? Maski po bago pa lang siyang mukna, simple man lang po ang proseso para po ma-accredit siya bilang sarong lehitimong organisasyon kasi kita sa Naga City baga we're lucky na very inclusive ang satuyang mga pulisiya. Dahil gustong sabihin na dapat mayamanong ka na mo ng co-op bago ka mabali sa council. Dahil po mas pigmamauta na mas kayo mga bagulang na mamuk ng mga co-ops, the more na dapat asindang makaibawon sa council para makapagsimula, we should start with the right footing. So maski po bagong mga co-op pa lang, pwede, maski po mga micro co-op pa lang, or be it mga multi-millionaire co-ops na welcome po. Mag-agi lang duman sa proseso na dapat din po sinda ma-accredit with the local government unit as CSOs or as legitimate organization. Simple man lang po ang mga procedure ang polisiya. Ano po nga ni mamang CSO? Nalingaw ako Civil society organization? Baro man lang po mga people's org or NGOs. Okay po. Tapos po ang sarong kooperatiba tanganing maging legitimate siya. Ano po ang dapat nindang gibuhon and saan po sindang opisina kayan madulok para sa compliance po kang mga inaapod na requirement kan gobyerno tanganing i-accredit po sinda? Okay, magayon po hapot muta. Kada kulong po kayang nariribong or confused na ang sarong kooperatiba, akala ninda irerehistro kong ngaya duman sa Securities and Exchange Commission. Bako po, ang sarong kooperatiba dapat duman po siya magparehistro sa registering authority kay inikang gobyerno na ang apudta iyo ang Cooperative Development Authority or CDA. And igwa man po dumana ning checklist kung ano ang mga kairipuhanan. Ang opisina ta po kaya niya on dyan sa may Civic Center? Ayun. Oo. Itong so, kataid pwede po kita lang duman magbisita. Si kataid po to kay itong Naga City Gymnasium. Yes, ano po? Opo. Oo. Yun na po yan si regional office ta? Iyan po ang regional office kang Cooperative Development Authority. Okay. Ang provincial office na po yaon din lang digdi sa may harani sa Bureau of Fire. Papunta duman sa may BIR and BMC. That's the provincial office. Ay, okay po. And sa ngunyan po, madam, pangapudan ta na lang po sa mga bagong mukna na organisasyon or kooperatiba dito sa syudad.
para po makabali po sinday di sa Naga City Cooperative Development Council and then makareceive po kay itong mga trainings na para po sa mga miyembros kang kooperatiba. Salamat, Paul. Duman po sa mga daipa miyembros, lalo na si mga bago pa lang pong marehistro mga kooperatiba, welcome na welcome po kamo na magbali sa Naga City Cooperative Development Council. And ito pong mga dati ng kabali na medyo ngunyan daing gayo aktibo, iniimbitaran ni po kamo, welcome na mag-join sa mga activities, i-update ta lang po itong sa tong mga records. And let us join and show our force na saro po kitang sektor na makakatabang na maray sa tuyang komunidad. Ang opisina po kang Metro Peso, ang sarong unit niya na inaapod kang CDO o Cooperative Development Office, handang-handa po dyan. Magayon po ang samuya dyan na nag-a-assist si Miss Chin. They're always ready na magtabang po sa satuya. Actually, very helpful po talaga sinda. Minsan ito mga kooperatiba nga ning bago pa, and kung may mga compliance reports na dahil pa po nagigibo, ini-invite po ninda maski magdyan sa office, maski magamit siguro nga ning internet kung mayo duman sa lugar ninda. They're very accommodating. So, kung ano ta po ning oportunidad, bako pong gabos na local government units, igwa ning arog kani ka-aktibong council na pigtatabangan po kang Cooperative Development Officer. So, napakaswerte ta po sa Naga. Let's join the NCCDC. Okay po, madam. And ngunyan po, ma'am, ang CDC, saro pong konseho ng kooperatiba sa Siyudad din Naga. Ano po ang pinagkaiba kang sarong kooperatiba na mayong kabali sarong council, and ano po itong kagayunan na para sarong kooperatiba na kabali sa sarong council? Aro po kang Naga City Cooperative Development Council. Okay. Enot sa gabos po, ako bilang sarong leader ning sarong co-op, especially day pa man kaming gayo, kumbaga aki pa kami bilang cooperative. Kadakol mo pong manunodan sa pag naghihirilingan kamo, naghihirirasan kamo ng mga eksperyensya, kadakol-dakol mo po dumaning manunodan. So, unang-una para sa kuya, it's an opportunity for learning. Maliban po duman sa learning, sa mga trainings, that is also an opportunity for you to partner or maka-bridge, makalink ka duman sa mga resources. Kasi ang council minsan aram ninda kung anong mga ahensya di gobyerno ngunyan ang igwaning mga pundo para sa mga kooperatiba. So kami po experience mi yan pag ikapig-endorsar halimbawa kang Cooperative Development Council, dakulang tabang halimbawa da imiaram kung saan kami pwede makakuaning pundo, pwede kang magiya kang konseho kang council. So for example, the Bicolanas Agriculture Co-op, being a member of not just the NCCDC but also the Independent Component City Agri-Fishery Council as an agriculture co-op, kaming maray benefit, nanginabang po kaming maray sa partnerships sa mga endorsements ninda. Halimbawa kami po talaga beneficiary kami kang Department of Agriculture. At the height of the pandemic, natawan po kaming grant for Kadiwa. Naka-receive po kami ng mga farm machineries. Ngunyan po, recipient naman kami kang swine facility. Nice. Pantabang po duman sa mga tinamaan talaga kang ASF. And padagos po kami na igwaning mga facilities na nare-receive, halimbawa ngaya dryer. Okay, so pangatulo, maugma po ang camaraderie, syempre. Sa our social beings, di ba? We have to relate. Mas minatalubo kita kung kabali kita sa sarong organisasyon. Igwa man po kami igdipatin ng mga activities na talagang mainly for community development. Igwa kami ng pundo talaga para sa community outreach. So saro po yan na maugmang experience mi sa council. Mabalos, madam, sa mga simbag po about this sa mga kaputan kang sa inyong lingkod, paparapit po sa Naga City Cooperative Development Council. Mga tugang mabultada ang programa, makalisan at kapirang commercials.
Kami po, nilipat kami digdi hali sa squatter duman sa Sabang. Salamat po kami daw para paano. Nakahali na kami duman sa baha. Kaya lang sinangyari nga ni si Agihan. Si Agihan may sadit, tapos malabo yun pag mauran. Hanggang digdi po sa laog, grabe ang laboy digdi dati. Kaya ito nga may kasulo digdi. Hindi nakalaog ang bumbero, kaya natupok si sarong buong harong digdi. Duman po nga ni isa Agihan, masakiton maka digdi yuta. Ikudo sadit. Tapos po unyan, sa hirak ning mahal na Diyos, sa tabang po kang gobyerno, napakarayan sa muyang ini yung tinampod, naparani na po lalo. Hindi na kami nag-aagi. Mahiwas na, madalion na ang mga nagraralaog na mga ma-deliver tubig, ma-deliver gasol. Pasil na po para sa inila. Maugmo po, halos gabos man po kami nagkaurugma dahil malakaw kami, dahil na malaboy. Dakulang pasasalamat ni po kay Mayor Legasyon, saka po sa ginhawang naging nyo po, lalong-lalo na taday po kami digdi pinabayaan. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Nagbabalik po ang programang Satong Aramon. Kaiba po si Maria Daisy Jolene kang Naga City Cooperative Development Council, siring man kang Bicolanas Agriculture Cooperative. Ma'am, apotuntakan na po madam concerning po duman sa regulasyon, mga polisiya po kang CDA o Cooperative Development Authority na kaipuhan pong sunodon kada kooperatiba. Salamat, Paul. Napaka-standardized po. Malinaw, as in magayon ang pinapasunod na mga reglamentos. So, sunodon ta po, i-observe ta yan bago po kita maapod na kooperatiba. Magparehestro kita sa Cooperative Development Authority. Mag-agi po kita duman sa inaapod tang si dati pong apod ta kayan pre-membership education seminar bago po kita maging member, igwa talagang inaagihan na orientation seminar. Sunodon ta po ang gabos na reports na dapat every year pigigibo ta. May mga mandato po kung pirang porsyento ining pundong ini, no arin ka lang pwede magibo ka ini. And then magpa-accredit din po kita sa syudad kang Naga. Kasi iyo po yan ang reglamento kung ikasarong lehitimong organisasyon. Arog sa naman po kaayan kasimple, maging aktibo kita, sunod doon ta sa reglamentos and magiging maugma as in mausmag ang satuyang kooperatiba. Bago tapuson ini ma'am sa tuyang conversation po, kaibaan sa tuyang mga kahimanwa digdi sa syudad din Naga and siring man sa mga naghihinanyog from outside Naga. Any remarks po concerning po sa cooperativism bilang tool for development po kang sa tuyang mga komunidad? Dawa pong sektor? Go ahead po. Maybe I would mention again, pig-mention ko po kang kami pig-interview din sa sarong istasyon kang Pitsa Uno sa pagpuon kang selebrasyon na bulan. Ako sa experience ko, kung ako solo lang, pwede akong maging marikas, maghiro. Pero arog sa sarong kooperatiba, kung ikaw may mga kaibahan, di ika lang mahirong marikas, kundi harayo po ang sa indong maaabot. So diyan ko po siguro tatapuson ang satuyang paghiras ngunya na hapon. Salamat na maray, Paul. Oo. Ma'am Daisy, Maria Daisy Jolene, ang chairman kang Naga City Cooperative Development Council, siring man chairman po kang Bicolanas Agriculture Cooperative. Saro pong dakulang pagpaabot po sa imo nin pasalamat sa imo pong kooperasyon na kaipuhan po na talagang manudan kan sa tuyang mga bagong tubo, kooperasyon. Thank you very much po madam. Ingat po pirmi and good luck po sa mga plano kang sa imong kooperatiba, siring man po kang Naga City Cooperative Development Council. Mga tugang, bago kita magpaaram, bation ko na muna mga nagaantabay sa Facebook Live kay ning programang ini. Kabali na dyan ang mga taga Barangay Kararayan, lalo na si Barangay Captain Rodrigo Agrabante and siring man sa mga yaon sa sektor kang agrikultura dyan sa Upper Barangays, si kagawad na Joe Napay and syempre si kagawad na Angie Moreno kang Barangay San Isidro, Ciudad din Naga. Mga tugang, yun na po yan ang satuyang pag-uurulayan. Sa sunod na Sabado liwat, kita mag-iribanan digdiyos sa Satong Aramon program. Mabalos po sa pagantabay. Ingat po kita, gabos.
Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.